Jest żyła rytu. Troszkę tego jest. No, tu są szczeniasy same tu. Ludzi mnóstwo i oni to wszystko, o, ruda. No i sobie stąd ten firyt z takiego stężenia. Może były jakieś lepsiejsze. Widzę, że żelazo jeszcze jest. Siarka. Normalnie siarka tutaj. To jest siarka czysta. Zielona. To jest żelazo. Rdza. Żelazo, siarka. Siarka, o.